Oke, dan speknya seperti ini, Core i3 generasi 8 yaitu 8145U ya, dengan 2 core dan trip 4 yaitu seperti ini ya, 1 2 3 4 quad core terbacanya, teknologi 14 nm ya, dan tertanam juga memori sebesar 4 GB sesuai bawaan seri laptopnya, rata-rata 4 GB, tapi dia bisa upgrade ya, nanti saya cek untuk bongkar. Dan di sini untuk grafik cardnya itu menggunakan Nvidia GeForce MX 250 ya, dengan 2 GB DDR5. Dan untuk storage-nya di sini dia menggunakan SSD NVMe PCIe ya. Ini merek dari Intel dengan kapasitas 512 GB. Dan untuk kecepatannya dia kurang lebih seperti ini. 1740 sampai 1800-an. Untuk read speed-nya 900. Oke, dan saatnya kita bongkar. Oke, lihat ya. Dan ini adalah penampakannya, coba dideketin dulu. Oke, jadi di sini kan bawaannya RAM 4 GB. RAM 4 GB itu onboard ya. Dan di sini masih menyediakan satu slot lagi untuk penambahan RAM upgrade. Bisa tambah 16 GB, satu keping pasti kebaca, jadi nanti kebacanya 20 GB. Dan ini adapter WiFi dan Bluetooth. Ini baterainya udah slim ya, polimer. Dan ini adalah SSD-nya, dia ketutup. Soketnya dia NVMe. Saya nggak bongkar, saya nggak lepas ya, soketnya NVMe 1 M2 NVMe PCIe. Oke, dan untuk penambahan, misalkan kalian butuh penyimpanan yang lebih besar lagi, karena SSD ini tertanam yaitu 512. Dan di sini untuk storage tambahan yang di include ya, ini sudah include, jadi nanti dipasang harddisk. Kalian bisa pasang harddisk atau SSD ya. Ini untuk perkatnya atau biar nggak goyang ya, ini perkatnya. Saya tes hanya menggunakan ini saja dan just oke. Nanti bakalan seperti ini dan just dipasang. Nah, kayak gini ya. Jadi SSD terpasang dan harddisk pun terpasang. Ini untuk sistem, ini untuk penyimpanan data. Oke, fan-nya juga padat, pasti kencang ini. Ini untuk prosesor dan untuk VGA. Kabel fleksibel. Nah, inilah penampakannya. Jadi speaker di kanan kiri ya. Nah, geser. Set. Dari kabel ini
itu sekitar, saya copot dulu. Sekitar 6,4 cm. Jadi panjang fleksibel kabel harddisknya 6,4 cm ya. Jadi ini juga ada lebih tadi. Ya mas, bentar nanti aku infoin. Nih, dia masih panjang ya, masih panjang 1 sentian. Nih pas di tengah-tengah. Nah, pas di tengah-tengah masih panjang 1 sentian. Jadi nanti kalian misalkan ada yang butuh konektor adapter seperti ini, kalian bisa tanya atau order di link deskripsi, nanti saya cantumkan ya, seperti ini persis. Nah terus biasanya ya kalau ngelihat dari seri-seri sebelumnya itu ada A409MA yang Intel Celeron, tapi yang sudah SSD itu agak ke tengah. Nah di sini kalau nggak salah. Kalau ini itu sama kayak 409BA, deket. Kalau yang BA itu bisa. Kalau yang MA kalau nggak salah ya kurang bisa, harus yang 10 cm ya kabel ininya. Oke, cukup sekian dan kita rakit kembali. Dan terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum.